Dipu Ru Samson Singing Ti Chekimo Mir Biriat Hingno Long Kedo Usa Furniture Akulada Long Aron Alo Choklim Kave Pen Theng Piasai ke claim I la pen Aron Ave Pin Pen Mesin Kepang Ni Pu Hampang Asong Pen Forest Asai Kamapan Lamhoi Ki Piating Forest Achokomara Tum Usa Furniture Akulada Long An Humridam Si Kelang Cari Pedodam Lason Si Kedam Tangarni Karbi Students Association apen katsa hampanga songklem bang tum inut utam das pu abang pu dipolong usa furniture pu akulat kedo adimalong ke honthe kedo pen langchari pedodamlo laso ho theng pkn nangji aronatang ke choklim theklong ledetsi forest sai kama phan lamhoi pidamlo laso teng forest sai kama tum tami kedam tangarni Usa Furniture Akulara Long Paridam Si Kilang Cari Pedodamlo Lapen Laso Hut Pinangan Theng Pi Kiplak Kibeng Amisin Hai Hui Aron Avi Pin Pen En Bom Thek Dam Long Laso Jok Forest Asai Kampen Lang Cari Pami Ben Si Ajada Kang Sai Rami Pedopon Pupusi Kahumri Damahut Ning Chipon Lapen halapu hampang song klembang atum kaning jike angtan pen kewang inut utam das babang phudi pholong furniture akulat ke do chot sita aning hangaling ke klem lanchat kalisi mesin hai hui tami aron ave pin pen ke pangni lahaya puthak prabjin pen langchari si insai nang jila pen lapuson abang phu atuma phan ke dim klong pek pedet nang jipusi ning jepon pani se dim usa furniture uthot Nilitum arona teng pen nilitum complain di pen forest department atum aphan la pen nilitum town committee pan stami pilo ke chengsi latum junju duita department pan nilitum ppn pini forest department mangga dak alang nilitum complain det pen nilitum lu tokjir pen ke piateng alang nilitum dak usa furniture la nilitum ko ppc ke chok ke malang nilitum ke bang por aprang sinili forest department tum handa dia pen order alang nilitum staff nanti toy balang tu mantap forest department churulo la sipini je alali tu forest department long dak central range pen nang toy du nil tum ta chi tonglok ke si la pen khasa song ta mil tum chi tonglok dak ki thek long bang ke pin thos ta me participant bang ke prek tu chara son sil tum thek dam long pini ke thek dam long bang ke je kwan lo ne dak kwan lo pilo po dak arlo bang ke pini thek long bang ke machines ta me pini bang ke hinia machine thek long lok ta me theng pi ke plak machine nasi thek dam long lok stame la so machine pen pulutang ten tum kachinia teng mate forest tum stame ki putika teng mate la ke ki biji aron ave sipu nasi nili tum dak pini ke putna chi tong nang ko ke ni tum ki puje bang ke songa hin ni tum songnya hin bang ke pujia ki punanya bang ke alang la tum inside pi me pe la tum forest department tame pini alang tum bang lo dak ku pima ki do kwana ki hengpi ko kwan si chiklo yon pen nang kile ba mate kwan si hormu ki sel ma hala stock register la pen maintenance register sa mi alang litum kado we dak approve pini ponlo alang litum si buthot nang ji chakalo forest department na hin pen litum final report bang ke alang litum angsong pathai sin litum hanang pillion po busi alang litum lam chak nang pipalo je karbiang long dak usa furniture rab apan ke chong tu aje ding lo la pen ke thang mane aron alu choklim kalipin pen si alang litum dak business lapen behalf of parts tami claim bomlo lapen business along ke claimi ason amung ansetami alang li chiwan plan langdam lo plote lake mini industry ason si mandelo lapen mini industry jong si ke mando plote isi company system lo lapen ladak establish lapen ke operating order setami alang li ave pusini tum birta lo asi dak thankbi ke plak amisin humni hum thom ta do Sami pini forest department atum phan ni tum complaint ki piateng pen alang litum stami adimaklong an stami nang pale lo lapen nang pale pen alang litum stami thek monong lo lapen ke dak theng pi do an stami daily sell receipt stami ave News report Karbing Long Life